Manamo jo bakucak, sabab malam itu dek agik kareh juo. Di tapi nan tingga, tolong tikam dek Inel. Tapi mintak awai kabake Ison, mado Ison kabake Inel. Ison mamaciak mikro. Itu pasan dari Kak Turun. Eso sa, ndak biaso. Caraikan denai, Dela, caraikan denai. Ndak tahu denai punyo laki contoh. Banyaknyo padusi nan indak mabalai, nan surang iko nan pandai mangicuah ambo. Oh, sabanta. Dari Damalin Mudo. Ambo ndak manyalahkan Pak Guru, tapi baa lah mangatokan di sinan bana katibonyo. Santano kok tajadi terlaksanalah parmintaan Pak Guru antaro Ison jo Inel ko, diawainyo Inel dek Ison. Nan Pak Guru yo mungkin mamiciang sajo mancari jalan pulang lai. Sabab baa lah itu, nan Damalin Mudo ko, iyo sabana pacimburu urangnyo. Bapahamlah Pak Guru tantang itu. Jadi jan itu jo dimintak Pak Guru, keceknyo. Pasal dari Damalin Mudo. Lanjut. Oh, sabanta. Yo, salamaik datang dunsanak kami nan baru tibo, baru sampai, kok ndak salah, mato mamandang pagaro Salimpauang, eh. Papa Dini, kok ndak salah tu. Silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Ah, baitu pulo Daicun, Ayang Inel lah tibo. Tibo pambayar rusuak Damalin Mudo surang lai. Bapak Guru. Ah. Bayan. Dalam lah. Awak, Cun. Cun. Darinyo Pak Guru, saketek pasan kabake Damalin Mudo. Damalin Mudo ko itu salahnyo. Pacimburu ko ndak ilang dari sajak dulunyo, eh. Lah nyato Inel mintak awai ka Ison, Damalin Mudo, amuah cimburu juo. Nan ka sapatuiknyo cimburu Daicun Pagaro Minang, pasan dari Pak Guru. Dari Daicun Pagaro Sitagak Aia Putiah, ya. Dipapanjang pulo lagu nan iko, tetap Inel jo naiak, sabab langkah suok dek Daicun. Daicun tibo, Inel badendang, buaikan udah di ujuang pantun dia, pasan dari Daicun, Sitagak Aia Pandangan. Lanjut. Goyang, Cun! Caraikan denai, Dela, caraikan denai. Sabab alah banyak lalaki denai nan tingga. Caraikan denai, Dela, caraikan denai. Alah sirang mukonyo Damalin Mudo. Oi, ciek dimintak, oi, limo den agiah. Indak doh tando babini barendang. Oi, nan kok langsuang jo Daicun Aia Putiah. Usah salamaik den. Oh, kiri. Sabanta dia. Darinyo, Pak Guru, saketek pasan kabake Inel. Sajak itu bana tukang oyak manyampaikan tagak dek Inel kurang kadangaran. Sakali lai pasan nan samo diulang baliak manyampaikan. Bukannyo carai mintak kabake Ison, Inel. Awai denai Dason. Nak merah baiak lah muko Damalin Mudo. Ndak ka diagak-i bana dek Pak Guru malam kini, keceknyo. Lanjut. Dari Daicun, kalau itu nan Inel mintak, salamo nangko apo nan Inel mintak ndak pernah Uda kabuakan dia. Kok iyo nak ka diawai, Nel, turunlah, turuik dakek. Dakek Daicun bagandiang kito malam kini, nak baputiah mato Damalin Mudo mancaliak. Pasan darinyo Daicun Aia Putiah. Duduak toke ubi onde di nan pandai, dek lai rami urang pagurau datang. Kaji ko Daicun, oi kama Da Malin Mudo, eh. Lah ragu Inel nampaknyo. Eh, di itu. Dari Da Malin Mudo, alun ka pulang lai, Nel. Sabab bala bitu, Da Malin Mudo malam kini harus banyak basaba dari nan biaso. Dek Da Malin sadang mangasuah di balakang. Kan nampak di Nel tu, ah. Iyo, iyo. Malah kito kantuak anak Nel mangasuah dah dulu, keceknyo. Pasal dari Da Malin Mudo. Lanjut. Oh, kiri. Dari Decun satakuak aia putiah. Saketek pasan kabake nyo, Inel. Jan dijago-jago jo harimau lalok, Inel. Kalau satano marasai Inel kanai cotok, jan disalahkan Uda. Pasan dari Decun aia putiah. Kato Inel sanabu lai. Oh, mohon maaf, talambek talalai nampaknyo. Pak Wali Minang lai datang. Ko pasan dari Decun salaku tungganai karajo pokok silang bapangka. Tando ati ndak barubah, ndak baragi kain putiah, tando kito sabiduak sanahkodo. Tando lai bagoro bak nan lamo ko Pak Wali, samo dalam lah duduak kito marapek bak alah kamari. Kalau ciko agak genyo Pak Wali ko lah tungkek mambao raba ko Pak Wali, pasan dari nyo Decun. Ah, antah ka bajapuik pulo Pak Wali kalua dah. Lanjut, DJ. Lah panjang pulo lagu nan iko, saketek kito bari bacacah, banyak kito bari baukuak, katigonyo samo dilapah, ditungau samo dicacah, kito kandak saketek surang. Ndak rato pandangaran malam kini, ndak rato bak padi mudo, ndak licin bak lantai papan, tantu kito kandak saketek surang, sabab lagu kito lah mulai pulo banyak tibo di muko. Kito angkek kato barikuik, di lagu niko lah kito pacu, lagu iko pulo kito bapanjang. Nan datang darinyo, Da Malin Mudo Aia Putiah jo rombongan samalam. Bajalan surang Da Malin ko. Oh, lai. Jo lagu paragaan baliau, Balam jo Rantiang dikelenongkan. Di ateh kartu, iyo nan di sabalah tukang saluang naiak partamo, tikam dek Sonia, sampaikan pulo dek urang Pasaman sasudah itu ka gunjainyo. Tatumpang salam di lagu iko kabake nan basamo lai hadir samalam kini, indak basibak jo basisiah. Diagiah dek Balam jo Rantiang, batigo bana mandendangkannyo. Maratok dahan kabake Rantiang, buruang ka inggok basangketo, dek Inel tolong patenggangkan, eh. Basangketo antaro Da Malin Mudo jo Da Icun, balego ayam sakandang. Buruang jo Rantiang. Iyo basaba pulo kandak nan alun, mairiangkan sasudah iko lambek lego lai ka manang, basaba samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi ka pincuran. Indak do kandak ka tatagun, mak, sungguah pun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanabu pasti kami lenongkan juo. Kita pergi dulu, Balam jo Rantiang, Da Malin Mudo Aia Putiah jo rombongan bakawan-kawan, Inen manikam partamo. Dari nyo Da Icun, dipapanjang lagu ni ko, iyo nan jo kato. Kalau citu agak bunyi pantun ni, Nel. Kato bajawek, gayuang basambuik. Tolong tapuak dado, tanyo diri. Kan dek salah Inel juo mangko citu agak agiahnyo. Pasan dari nyo Da Icun Aia Putiah. Mangkonyo untuak ka muko Inel, ubahlah laku. Pasan dari nyo Da Icun Aia Putiah. Yo, anak ande, Dajon Tigo Batu, silakan lambek samo kalambek gitu. Oh, kini. Sabanta. Alun tibo malam kini, Pak Guru nan panyakik ati. Alun talakik lai Inel ka turun, eh. Alah pai nyo lari ka nan kalam, dak tatampuak nyo nan tarang nan rami lai. Pasan dari nyo Da Malin Mudo Aia Putiah. Lanjut. Sabanta, DJ. Dari nyo Pak Guru kato bajawek, gayuang basambuik kabake nyo Da Malin Mudo Aia Putiah. Pemandian Minang. Pemandian Minangkabau. Iyo. Saketek pasan kabake nyo Da Malin Mudo. Lambek talonsong bana bakato, jan tadorong sarupo itu, tu salah manyangko. Nan Pak Guru alun ka panyakik ati lai, sabab malam itu, dek Pak Guru ko ndak dapek kukuaknyo, lenggoknyo lai ka jadi keceknyo. Asal malenggok je Inel Gison, lah sanang ati Pak Guru walaupun mamandang dari jauah. Sabab malam itu, mangko ndak ka nan tarang Pak Guru ko Da Malin Mudo, samo bak pasan Da Icun cako, di siko rumah Pak Guru juo. Mangkonyo baagak-agak tatagun-tagun malam kini. Yo, dari Aia Putiah kloter yang berikutnya, Da Duan, begitu pulo, Da Muslim, Da Tias, ya. Selamat datang. Berangkat. Oke. Dari anak ande sadang duduak di Dajon Tigo Batu, dipapanjang lagu ka manompang di Nyinja. Kok sia ka kato naiak lah di lagu ni, ko sampaikan bana ka gunjainyo. Nan pokok, lai basumangaik manggarik-garik badan anak benang, nak sanang ati Pak Guru ni mamandang dari jauah. Pasan dari anak ande. Lanjut. Oke. Dari anak ande, sadang di Dajon Tigo Batu, dipapanjang lagu ni ko. Alah nan sanamo jambo ka naiak ko keceknyo. Tikam pulo di Inel, sampaikan bana ka gunjainyo. Pasan dari anak ande, Dajon Tigo Batu. sabalah ujuang sabalah kamari. Sabab balah bitu dia, lah rindu jo kukuaknyo urang Pasaman, lah lamo ndak ka rimbo lah bataruak panabangan, lah lamo ndak basogak balain pamandangan. Baa ko bantuak bule masuak kampuang adiak kini ko dek pirang bana abuak, dima bapaneh-paneh siang cako, keceknyo. Mati takuik kalau bodoh. Dari Papa Nopi, saketek pasan ka bakeh Nyi Ison, walaupun adik nan badendang. Ndak ado salahnyo ingek-maingek Nyi Ison sabalun talonsong bana malangkah. Jan suitu bana galinjang manggalenyek suok kida lai, apo lai ka sabalah nan di tukang saluang. Kok tadando beko Ison sikua kabau, tautang ka bakeh Decun aia putiah. Pasan darinyo. Darinyo, Papa Nopi. Nah, tapi adik kati lagu niko. Iyo bitu pulo dunsanak kami nan baru tibo, baru sampai, kok ndak salah mato mamandang, USA, Bang Dadal, Aji Sek. Iyo, rombongan USA lah. Silakan marapek samo kalau untuak kito. Sabab kurang jaleh tampak dari siko, tapi Bang Dadal nan paliang dulu di muko nampaknyo. Selamat datang. Oh, sabanta, DJ. Bawa mikro bisa cek surang dari rumah. Saketek pasan ka bakeh nyo adik dari nyo Decun aia putiah. Kalau cucu agak inyo dik, iyo bana pailangan jaso. Dima pulo lataknyo Decun malengah. Santano baru tibo sajo Decun tacogok puncak iduangnyo kamari. Lah adik labiah dulu nyo basalami. Bakatokan malengah dima talataknyo. Sakali lai dunsanak kami USA, nan baru tibo, baru sampai, nan masih barado di lua, tando ati nak barubah, nak barakikan putiah, tando kito lai sabiduak sanakodo. Silakan marapek samo kalau duduak kito, salamaik datang, salamaik bagurau, samalam suntuang. Lanjut, DJ. Sabanta. Dari Nyo Aia Putiah kloter yang barikuiknyo, Da Tias manyampaikan pasan, Da Muslim manyampaikan ka muko. Sasudahnyo, nan di sabalah tukang oyak, tikam baliak nan di sabalah tukang saluang keceknyo. Lanjut. Pasan dari Nyo Aia Putiah, Da Tias jo rombongan, sabalun kito puta lengkok baliak. Sabanta ini, ya. Kito pulo dari Pak Guru USA. Dari nyo Pak Guru, kito pulo dipapanjang lagu niko. Kok indak bana ka kaki lagu ko naiak lah. Nah, pokoknyo Ison jo adik bagoyang manggarik-garik badan baduo. Bitu bana pasan dari nyo Pak Guru. Ira coba bana dajai malam kini, Bang. Iyo, iyo. Bajanji ndak, tapi ampia saroman baju kami Pak Ji Sek, baa lai ko. Saroman bana ji topi. Dari Dajai, Bang Dadal, bitu pulo Aji Sek, Daila lai mak itam ka dikojo. Dari sabalah Daila ko sia ko, Pak Ji? Hah? Oh, Pak Wali, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak, katumpang salam ka nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudianan, tapi hakikatnyo di sinan juo manjalin hubungan silaturahmi. Lanjut Inel, Ison jo Adik, tolong garik-garikan badan. Pasan dari Pak Guru. Biasa kali satu Inel, kali ge. Jadi, dari nyo Bang Dadal dipapanjang lagu ni ka rombongan USA samalam kini. Kalau ciko agak genyo, antah suaro Inel nan ketek, antah mikro nan kurang rancak, sabab sayo sampai takadangaran ka talingo kami. Kalau buliah pintak jo pinto, tolong tuka mikro, tuka ngoyak jo mikro Inel keceknyo. Cek, cek. Cek, cek, kopi, cek, cek. Cek satu. Cek. Abang, abang, abang. Alas satu. Cek, cek, cek. Aduh, juga ni kena. Suaro tukang goyang apa nan rancak, baitu pasan samalam ko. Pandai gadang kalah maulak, bialah denai jo dajai sajo. Bialah denai apa jo dajai sajo. Lah baransua urang nan datang, kandak lagi samalam ko, bia kudo di kandang urang, di galanggang awak jokinyo, di galanggang dek Bang Dadal, denai jokinyo. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu ko, lah tajelo-jelo bana lah patuik kito antikan, sabab malam itu lagu kito lah mulai baransua pulo datang di muko, kito ka kandak saketek surang, ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Sabalun kito japuik kandak nan patah dari Decun Paguro Minang, kito angkek kandak dari Nyeto Kubi jo Bang Anis. Jo lagu paragak baliau, Ginyang Sabatang Tubuah kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, katompang salam di lagu ko kabake nan basamo lai hadir samalam kini. Indak basibak mak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Ketek dapek sampaikan namo, gadang dak dibilangkan gala, rato dapek salam di lagu nan iko. Dari Aji Seh, USA jo rombongan. Darinyo Aji Seh USA, saketek pasan kabake nyo Dair. Iyo, parantau dah lai pulang nampaknyo malam kini. Kalau lai ndak barubah dalam hati, ndak baragikan putiah. Jan rintang manjarak manjauah sajo. Samo-samo di meja USA lah duduak kito malam kini. Pasan darinyo Aji Seh kabake nyo Dair. Ko rintang manjarak manjauah sajo. Kalau tungkek ombak raba ko Dair lah, samo lo jo Pak Wali nampaknyo cako. Baa Dair, dek ndak Ocha malam kini ko. Ginyang Sabatang Tubuah, Toke Ubi sarato Bang Anis, sampaikan bana ka gunjainyo, mangginyang lah anak endang nan batigo, keceknyo. Oh, darinyo Dair, saketek pasan samalam kini. Mangko rintang manjarak manjauah sajo, rusuah ati Dair mancaliak Pak Guru, keceknyo. Sabab malam itu, kalau ndak Ian Singkar malam kini. Tu contohnyo Pak Guru, sarupo tabali kain cabiak, sarupo talambia baragiah sajo malam kini. Pasan dari Dair. Lanjut. Mode, dipapanjang lagu nan iko. Nak lamak bana nak lasua cetok-cetok malam kini. Tolong baputa duduak adik madok ka sauak, sauak baputa duduaknyo madok pulo ka bakeh adik. Elok-elok. Pakai kantor Bali siko yo. Iya. Iya, Bang. Berangkat DJ. Oh, dah nak bini dah nak langsung lah. Cek baduo beko, tapi contoh-contoh, ah. Goyangnya masa gua. Ampun, DJ. Ikut candu ni amat pada. Dari Dair. Walaupun bintang duduak bana di muko rumah malam kini, satu panjang lagu, satu bagurau juo. Badendang lah adik, Ison mamacik mikro, tapi kalau buliah pintak di pintu, adik jan madok ka bakeh sauak, madok ka bakeh Pak Guru, ka ganti rang Singkarak adik dek Pak Guru malam kini. Indak jirak mangikuik dulai, alun lai pandan ka tadagang. Indak bana rang Singkarak adik kan lai, kamarilah diak mamandang. Baitu bana pasan samalam kini. Pak Asantaro ndak pandai dia pajar macam tu. Dari anak Andi di sinan mano katibonyo. Bak pasan sabanta ko juo. Jan madok pulo sauak ka bakeh adik, dapek balakang madok adik ka bakeh Pak Guru. Sabab bisa caliak pandang-pandang mato sauak ko merah, kok lain pulo dek tajadi beko. Pasan dari nyo dasar anak Andi. Dah madok ka Inel nyo. Ah. Mambulakang ka adik Inel marasai lai. Ba agak gek nyo becon lai buliah pulo dah. Gajai. Malam kini banyak pemain singkar, Pak. Oh, Pak Guru. Ah, iya, iya. Gagal. Ah, ah. Racun. Ah. Alah. Ah, dia tu, eh. Barope pemain singkar. Kalau ciko agak gek nyo pasang dari Dajai malam kini, iyolah bakumpua laki rang Singkarak siko. Ndak ciek baduo, tapi barampek. Bia ndak dibilang ciek-ciek, eh. Nan partamo ko Apak Guru nan tagak ka muko ko. Nan kaduo, Bang Pidal USA. Nan katigo, Daicun Aia Putiah. Nan kaampek, Ten Dair nan rintang bajarak manjauah sajo. Bakumpua korban rang Singkarak di siko malam kini. Udah. Ah. Udah, udah. Dah, dah. Dah, Cun. Oh, gitu. Dah, Cun. Kalau citu agak agiahnyo malam kini, Pak Guru bapasan ka bakehnyo Dair. Dair yang mandang dari jauah, mangkonyo kurang saleh tampaknyo. Indak nan sabalah kamari, nan sabalah yang di Singkarak ado Dair, tapi nan di sabalah tukang saluang. Di apo, di Tolong madok bana ka bakeh Dair ka ganti rang Singkarak, nak sanang ati Dair malam kini, pasan dari Pak Guru. Itu Pak Guru. Sangka. Di Sangka, pamandian Minang. Pamandian Minang. Hah? Indak, undangan. Urang Minang. Eh, tunggu aja. Baa Haji Sek. Dair mangko rintang bajarak manjauah sajo, gak tangguang takalang-kalang lidahnyo. Baitu bana pasan samalam kini, bapaham lah nan basamo. Iya. Kok ka muko beko tibo pulo baju di laman jo karuang aso, ya itu mukasuik Pak Haji Sek. Berangkat, DJ. Ndak sarupo di ateh kapatang baru Dair, Haji Sek. Op, salah. Iyo, di sinan bana katibonyo, pasan darinyo Pak Guru, Pak pitua nan tuo, janjang dair babaruak keceknyo. Makonyo tukang ronsong beko kanai kuih beko keceknyo. Lanjut. Iyo, tasingguang, guys. Samantang. Talambek talalai nampaknyo Ipan BBC. Dia sia Ipan, Bang? Dipapanjang lagu niko sampaikan bana ka kujiannyo, manompang pulo riak jo galombang, tatompang salam ka nan basamo. Iyo nan barabik tirang jo naiak, ulang dari mulo, elok dari pangka. Aji Sep. Oh, itu. Yo, kalau situ agak gini, nampaknyo kurang tadi pasan nan basampaikan, eh. Ka manukuak-nukuak nan kurang ko, ah. Ndak barampek nampaknyo laki urang Singkarak di siko, tapi balimo jo Damalin Mudo. Dilapehkan padang bakuliliang, tatumbuak pulo surang lai, pasan dari Aji Sep, Damalin Mudo, aia putiah. Iyo, nyo sapacokian taruih jo Icun. Jo Ina sapacokian pulo, jo urang Singkarak sapacokian pulo, lah balego ayam sakandang. Onde, Aji Sep, mohon maaf, sakana kok kurang garik, nampaknyo Damalin Mudo malam kini ado sabab karanonyo. Damalin Mudonyo mangasuah di siko. Tu anaknyo sadang lalok maunjua, jadi agak payah nyo tagak ka muko. Bapahamlah Aji Sep tantang itu. Pasal dari Damalin Mudo. Lancar. Pokoknyo, jamin, Kalau citu agak artinyo Damalin Mudo paham sangaik mangarati kami. Sabab malam itu, Damalin Mudo mangasuah, dia nak mangasuah anak di parak jua, keceknyo. Ha? Anak Nike Hamzah. Tunggu santadi. Santadi. Oi. Darinyo, oh, Da Itam, Mak Itam USA, Da Ilal, Neti kaniko juo. Kalau buliah pintak jo pinto, dek rami nampaknyo laki urang Singkarak bakumpua di siko malam kini. Kito asiangkan meja untuaknyo ciek baa daginyo, nak bakumpuanyo balimo samalam kini. Nan partamo Damalin Mudo, Da Icun Aia Putiah, Bang Pidal, Pak Guru, sarato Dair. Kok ndak barubah dalam ati. Dair, kami asiangkan meja untuak laki urang Singkarak sajo malam kini. Bakumpua duduaklah barundiang balimo malam kini. Ah, laki urang Singkarak nan partamo maju dulu. Untuak paubek ati nan rindu dek kami nan balimo ko keceknyo. Pasal Pak Guru, madok lai son kabake Inel, Inel badendang, baok laki surang-surang di ujuang pantun. Nan partamo Dair, Pak Guru, Bang Dadang, Damalin Mudo, Da Icun. Nak sanang ati kami, nak lapeh rindu taragak kabake urang Singkarak keceknyo. Ah, kalau citu agak ginyo Pak Guru, pintak raso ndak ka buliah, kandak raso ndak ka balaku. Nan Inel ndak buliah madok kabake son doh, madok kabake Dajai. Ndak pulo kabake Pak Guru tu lah. Pasal ado jisek. Oh, bitu. Sado nan mancalon kabake Inel, malam kini, mintak izin dulu kabake apanyo. Nak maambiak buah siang-siang di pangkanyo. Kok nak iyo jo anaknyo dakek di apanyo. Apanyo tu Aji Sep USA. Lanjut. Tapi anak apa? Pi madok ka Dajai keceknyo. Disuruah ka Bukik Tinggi nyo pai ka Padang Sanang, disuruah inyo balaki nyo gaduah lalaki urang. Onde, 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 onde. Lagu iko nan bakandak Pak Guru urang Aceh duo, ka tabayang urang Singkarak caliak lah denai malam ko onde. Jadi, dipapanjang lagu niko, anak apa ajo naiak? Ah, tu ah. Bapasan apa kabake anak? Kalau bapak guru kurang mesra kadangarannyo. Bapak guru tu lah jaleh. Ah, lah jaleh tu. Badajai. Sabab itu ka manjadi minantu apa? Pasan darinyo apa? Eh, elok lah ni. Om, sabanta dari anak ande. Darinyo anak ande, balain anaknyo, balain apaknyo. Kalau apaknyo malam kini ka dibaco, santano ado urang cupak di siko ko, eh. Dari sanjunyo di siko manolong mambuka lapiaknyo ko. Pasan dari anak ande. Sekedar anak ande ketahui, kalau apaknyo lah jadi jantan, anak andenyo jadi padusi. Jadi iko anak apak, sabab iko jantan keceknyo. Oh, dari laki rang Singkarak juo. Oh, itu. Oh, salingkuhannyo. Jadi, mikrofon tolong ambil situ baliak. Pakak mau mandanga yang entek ko. Oh, gitu. Tapi sabanyak urang tibo, bang, kadang surang nak manyabik pakaknyo. Urang, ambo urang Solo. Ambo mangarati ko. Oh, gitu. Jadi, kalau, jadi, kalau USA masih siko, itu pakai ini. Ah, jadi. Dari nyo Bang Dada, saketek pasan kabake nan basamo, sekedar pemberitahuan juo. Sabab malam itu, nak jatah utang juo, ndak badoso keceknyo.